Cernunnos es una figura popular en la región celta primitiva, pero lo cierto es que se sabe muy poco sobre él. El nombre de Cernunnos es de origen latín, significando el cornudo. El verdadero nombre de esta deidad es un misterio, puesto que las únicas fuentes del panteón celta provienen de los romanos. El nombre Cernunnos proviene de un antiguo grabado en una columna de piedra encontrado bajo la Catedral de Notre-Dame de París en 1710. Encargado por un gremio de armadores en el siglo I después de Cristo. El pilar incluye la única referencia escrita a un dios identificado como Cernunnos. El pilar de los barqueros es uno de los tantos monumentos de la Galia romana para venerar a dioses nativos y romanos. Cernunnos aparece junto a otras deidades galas como Esus y Esmertrios, así como deidades romanas como Júpiter, Fortuna y Vulcano. Un nombre similar que se encuentra en Luxemburgo, Deo Ceruninco, suele referirse al mismo dios, aunque no hay ninguna imagen en la placa que mencione a este dios. Solo se considera una prueba de que Cernunnos era conocido más allá de la región de París, ya que el pilar de los barqueros y la placa de Luxemburgo solo incluyen el nombre del dios, no se conserva nada de su mitología, ningún título o epíteto que lo identifique más. También nos ha quedado su recuerdo plasmado en piedra, como en un grabado rupestre del siglo IV a.C. en Val Carmona. En un fragmento de cerámica pintada del siglo II a.C. encontrado en Numancia, ciudad celtíbera desaparecida de España, y en el caldero de plata de Gundestrup, Dinamarca. La adoración de un dios con cuernos y astas de ciervo parece remontarse a la era de los megalitos, o más precisamente durante el periodo mesolítico, cuando el ciervo era un animal sagrado. El dios cornudo sería, por lo tanto, una de las deidades celtas más antiguas que existen y tal vez incluso el padre de todos los galos. Hoy en día muchas tradiciones paganas honran a Cernunnos como un aspecto del dios, la encarnación de la energía masculina, la fertilidad y el poder. Cernunnos es uno de los dioses celta al cual se le atribuía el don de la fertilidad, lujuria, virilidad, renovación, abundancia y regeneración. Cernunnos era usualmente representado como un ser antropomórfico con una cornamenta de ciervo, sentado con las piernas cruzadas, en la mano derecha sujetaba una torqués y en la izquierda una serpiente cornuda. Alrededor suyo lo acompañaban diversos animales como jabalíes, ciervos, lobos y toros, por lo que se le consideraba el amo de los animales terrestres y marinos. En algunos grabados está dando de comer a estos animales de un saco. Sus características principales eran la fuerza, el poder y la paternidad. Cernunnos es también conocido como el dador de regalos, señor de la danza y el encargado de cuidar los bosques. Es el señor de los bosques y de los animales salvajes, acuáticos y del ganado, protector tanto de la presa como del cazador. También se llevaba a los muertos al inframundo y por tanto asociado al mismo tiempo a la vida y la muerte. Cernunnos también es conocido como el dios ciervo, dios verde, señor del bosque y el gran padre. Era conocido como la deidad celta más antigua y poderosa, por lo que era llamado el señor de la naturaleza y de todas las cosas. Se aparece en las festividades del Yule, Beltané y Lita. También se le invoca en el Samhain, cuando se levanta el velo entre los dos mundos. Se decía que sus hijos eran Teutates, Esus, Maponos, Taranis y Epona. Los antiguos celtas y druidas de Occidente adoraban a un dios cornudo llamado Cernunnos, Cernogwein, Belatucadrus o incluso Vitiris. En la literatura irlandesa antigua, conocido como Windos, Erne, Jugandarm y Esus. Se identifica también con otros nombres como San Bretón, Telo, Edern y Corneli. El romano Julio César lo llamó Dis Galli Pater, que significa el padre de todos los galos. Luego este apelativo se vio reducido simplemente a Dis Pater. Los romanos lo identificaron como su dios Mercurio. De todos estos nombres y otros menos conocidos como Cerne, se desprende que este dios era pancéltico, es decir, común en la mayoría de los pueblos celtas. Cernunnos es la representación del espíritu protector de los animales
La cornamenta de su cabeza es símbolo de majestuosidad, de rey de los bosques a los que protege. También es el dios de la caza, razón por la que los celtas sabían que, si cogían más de lo necesario del bosque, enojarían a su dios y serían malditos con una pésima caza. Pese a todo, el señor del bosque ha sido considerado el protector de los cazadores desde tiempos inmemorables. Los dominios de Cernunnos son los bosques, desde el más alto y orgulloso de los árboles hasta el más insignificante musgo, pasando, como no, por los animales salvajes. Con el tiempo evolucionó hasta transformarse en un dios, que también otorgaba las bondades de los frutos y de la tierra en general. Los celtas elevaban oraciones a Cernunnos para que la cacería fuera fructífera y las cosechas abundantes. Cernunnos también es considerado dios de la magia, pues su representación con las piernas cruzadas y ojos cerrados nos recuerda a una postura meditativa, que, sumada a sus atributos de vida y muerte, asociarían a este dios a los estados alterados de la conciencia y el cruce de barreras entre nuestro mundo y el mundo de los espíritus. Los atributos que nos han llegado de este dios nos hacen conocer algunas de sus funciones. El ciervo es considerado como un signo de sexualidad y fecundidad en la mitología celta. Los cuernos son un símbolo de poder masculino, de herramientas y de armas. También representan la naturaleza y el ciclo de la vida, pues a los ciervos machos les crecen astas en la primavera, lo que simboliza el nacimiento, renovación y el entorno de la vida, y luego caen en otoño, lo que simboliza la muerte, la introspección y la hibernación. Torques de oro son un símbolo de clase alta que da a entender el significado de la riqueza, pues se cree que este dios es muy generoso monetariamente, en agricultura y en caza. Collar está envuelto alrededor del cuello y la muñeca de Cernunnos, simbolizando la unión con la energía femenina y nuevas formas de vida. Serpiente representa las mezclas de poder y el contacto con la tierra. Era una precursora del poder femenino. Hubo un tiempo en el que los bosques eran sagrados y la vida de los humanos latía al ritmo de las estaciones. En Europa, los últimos representantes de esa época fueron los celtas, un pueblo místico de orfebres, carpinteros, guerreros y poetas. Cernunnos, en su aspecto como el guardián verde, es el dios de los árboles, protector de los bosques. A su cargo se encuentran muchos elementales, tanto como de tierra, agua y aire. Es el protector de los animales y dador de la fertilidad a la parte masculina del universo. A Cernunnos le llaman el cazador salvaje, el guerrero y el poeta. Los celtas lo conocían también como el hombre verde o el guardián del mundo verde. Cernunnos era también el dador de la vida y amo de lo más sagrado de la naturaleza. Pero, así como era un dios de la vida, también lo era de la muerte. Cernunnos era adorado como una deidad del bosque, pero también era un psicopompo, o sea, un guía de almas y espíritus, que escoltaba a los muertos a la otra vida. Los celtas creían que su canto servía a los muertos para tranquilizarlos cuando experimentaban angustia de transitar hacia el otro lado. Su voz los reconfortaba y los hacía aceptar su destino. Fue considerado el señor de los muertos por tener como dominios los bosques, lugares inhóspitos donde la vida y la muerte eran y son la misma cosa. Es el dios fundamental de la noche y de la muerte. Sus cuernos simbolizan el creciente lunar. Los galos creían que el dios de la muerte proporcionaba la vida y el alimento a sus crueles adoradores, a cambio de víctimas inocentes, incluidos sus propios hijos. Todos los galos se creían por ello descendientes del mismo dios de la muerte. Se decía que algunos de sus hijos eran la tríada de la noche, que está compuesta por el dios de las tempestades y tormentas, Taranis, cuyo altar no cede en espanto; el dios guerrero, Teutates, al que sin misericordia es preciso aplacar con sangre cruel; el dios de la naturaleza y los bosques, Esus, cuyos altares fieros producen horror. A estas divinidades se les concedía sacrificios de todo tipo, y en ciertos casos humanos, en los que el sacrificado consideraba su muerte como un verdadero honor. Estas divinidades sedientas de sangre se les dio el nombre de los dioses de la noche por los cronistas romanos. Cuando la cristianización fue un hecho, el dios Astado se relacionó con el demonio. Los dioses ancestrales más antiguos pasaron a ser los demonios de la nueva religión, el cristianismo.
A raíz de sus cuernos y la aparición esporádica en algunas pinturas de un falo erecto, Cernunnos a menudo ha sido malinterpretado por los fundamentalistas como un símbolo de Satanás. La potente imagen del cornudo continuó siendo una de las favoritas del pueblo, a pesar de los esfuerzos de la Iglesia cristiana por eliminarla. Probablemente esta rivalidad hizo que su adoración fuera considerada blasfema y una afrenta a la Iglesia misma. Atributos del ciervo, el carnero, la cabra o el toro eran constantes en las descripciones del diablo que realizaban los infelices reos acusados de brujería. Cernunnos es un maestro de los animales, un rey del bosque, un dios de la caza, que encarna la renovación de la naturaleza. Es el señor de la danza porque representa los ritmos de la vida, el crecimiento, la muerte y renacimiento. Cernunnos y la diosa Dana gobiernan sobre la vida y la muerte, continuando el ciclo de muerte, renacimiento y reencarnación. Cernunnos es una deidad importante que a veces se identifica como el dios soberano del universo. Estaba conectado con los animales machos, particularmente con el ciervo en celo, y esto lo habría llevado a estar asociado con la fertilidad y la vegetación. A menudo se le retrataba con barba y cabello desgreñado y salvaje. Después de todo, era un señor del bosque. Simboliza el elemento de la tierra, el amor, la fertilidad, la muerte, el aspecto viril masculino y la mitad oscura del año. Cernunnos posee dos aspectos durante el año: el aspecto del guardián del bosque, el hombre verde era su aspecto ligero. El aspecto del señor oscuro se adquiere con la leyenda de la Rey Oak y Holly de llevar la caza salvaje al Samhain. En las festividades del calendario druida del neopaganismo se invoca particularmente a Cernunnos en tres oportunidades. El 4 de abril, cuando se festeja a Cernunnos como símbolo de poder y de abundancia. El 1 de noviembre, en la oportunidad del Sabbat del Samhain, se invocaba a Cernunnos orientado hacia el oeste, simbolizando la desaparición de la luz. Y la fiesta de Cernunnos el 20 de diciembre, antes del Sabbat del Yule, en el solsticio de invierno, para señalar el próximo retorno de luz. El jefe o chamán de la tribu celebra un rito sagrado destinado a traer fertilidad y abundante caza a su pueblo. Disfrazado de animal, danzando a la luz de la hoguera, imita el movimiento y el comportamiento del animal que pretende cazar. Los cantos y el ritmo de los tambores le inducen un trance, pasando la forma humana a un segundo plano y surgiendo la verdadera alma del animal. En estas circunstancias, el chamán o la chamana se transforman y en su cuerpo entra su dios animal totémico. El culto a Cernunnos difundido en la antigüedad ha desaparecido y las oraciones que los celtas empleaban en él están perdidas para siempre. Se cree que se le hacían ofrendas de carne de caza y sacrificios en su honor para que fuese favorable en la fertilidad. La figura de Cernunnos siempre estará relacionada a la magia y el misterio de los bosques, aguardando en lo más profundo de las tierras vírgenes, esperando a que llegue el día de volver a enseñarnos el camino de la naturaleza. En el aire del bosque siempre flota la promesa de esta revelación.